Haino hai lamsogo ani YouTube channel o norok title tei thumbnail nugwi sai mankha na. Ang tini norokni bagwi chikonsa chumani lifestyle twiwi phaimani. Khwnana swkang chikonsa bini short film nainai laino. Agulini angno sikili sabo wngnai ani chwla. Nangya nangya baga nangya sapri rokno baga nangya. Baby. Oh, baby. Ang khulugese bo. Ui, khulugese bwla. Babulo. Iko ni mane ki phakya. Nini baba handsome khai? Yaar. Bini real name wngkha Sushma Debbarma tei nickname ba parao nukjakmani hinkhe bono Pinky hinwi ringjago. Tei bini achaimani sal, date of birth hinkhe 27 tarik 9 mas 2003, present hinkhe 20 plus wng tongo. Hinkhe bini height ba chukmani hinkhe 5.5 tei bini weight ba hilikmani hinkhe 50 kg. Norok uansuk tongkha na bo Hindu da na Christian, bo wngkha Hindu. Bini education hinkhe bo MBB college o pori tongo. Bini hobbies wngkha dancing, acting tei singing. Phaidi chwng tabuk khwnanai bini village ba para hinkhe Bisramganj. Norok video no chajak kha hinkhe like khaidi, share khaidi, comment khaidi tei subscribe khainani ta pokdi.